um, media jouse. Apam lang, nilum lang hin mi sahpi um tan. Kum, ningkum ti tau hiten 2020 hi. Ningkum a Houin Kai i ngaisat dan hao chu i vet le, phat sot thim jong le i tou teitei diu tahsan aumin, i bonchauvin, pam langa touna chang lala hin veve ho loi jong aumin, asunga nomtah i tou ahile kiphat lam jong aumin, ahijongle ahoi jouse jong eima geldol cheh a kum thah i lim u ahi tin lam ei hoi tin. Keima jong lhasam lheh jongleng, Pathen le houbung mipin ei ngansena kum thah thumun dinga ei kinganse hina in, nganse khat kahina in, houbung mite ho jouse, nu le pa, pi le pu, loi le gol ho jouse nabonchauvin kum thah chibai kahin bol cheh uve. Kipa umin, kum thah Christmas a pat in, chule kum thah chan gei in, houbung mi ho toh, insung mite toh kipah tah in i limkhom thei pouvin. Abang chu dammo veiset jeh ham, boina chom chom ham jeh a kisah lal nau jong um intin, ahinlah tuni jingkah chan in jet le vei a konin phai langa gampam a natong ho jong, phai a kisah lal a office kin a boina chomcha um ho jong, i mun cheh in jot uva, tuni jingkah tah hi Pathen maicham phung in belkhom u hi kagel le, nangho jouse namin cheh u phapoh hijongleng, nangho jal hin jong kum thah i lim nau hi alolhin sah chu umin kahen. Khosah tah a in lam hin jon a, kum thah lim dinga hung ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit e. Khatvei ni chun DC office a condolence, ZEO pa condolence program a kaum pettah in phone ahung in, inao Jamkhokai in phone ahin bol in, Heu, houbung maicham, houin a maicham kapeh nom in, iti kahin peh ding ham, atin. Houbung in jong account inei uve, hiche account number chu hin that jeng lang phante, kati le, MRB account ahi jeh chun apet pet in transaction chu kinong khat le, atin. Keima SBI account number kathat in, maicham dangka 30,000 maicham ahin that in, ken jong ajing mama chun MRB a transfer kabol in kaga ladoh in, maicham lhacha ho khut a akipe tan. Kagel ahile, aumna mun peh a, isopi Jamkhokai le a insung in jong houbung lang alungthim a asumil poi ti hi akimun. Amau insung damna pe a, tunia maicham houbung lang khosah tah a akonna ti mai leu hen, akondohna houbung sumil louva koi Pathen, amau jal in Pathen thangvah kit u hite. An jou itau teng uleh Jamkhokai le a insunga din jong Pathen in amalampia tohna adinpi dinga, damna hinkho a mapui jing theina diuvin taona kabol u hite. Tuni hin natong a toh mun jeh a mun chomcha um jong um intin, hiche ho jouse jong aumnau mun cheh a lekha sim ho hihen lang, chule natong ho hijongle, kum thah hi min insung cheh a mankhom tei ding anop a, abang theilou ho jong geldoh utin. Tujan 12 ahung lhah chun mi ao lha jengin, mun chom chom a konin jong loi le gol in kum thah chibai, kum thah chibai ahin wish jengin kagel ahile, nikho hi, ihinkho hi, janlhah a isei ma bangun, aban ban cha hung cha hi. Upat lang no sese a dinga jong, Lungneo thui louvin kihol la lum cheh cheh. Ahilou le chate ho, aneo ho dinga jong hi khanletna hi cheh cheh ahi. Toh le tham, leiset ahi ding ahi ti ding mong ahi. Kagel a ahile tuni hin Pathen in damna eipeh uva, hitobang chanpha eipeh lah uva hin. Eiho houbung a konin jong mun chom a thusei, Pastor Lilin, chule Pa Pu Heisam Hosei, Tonglhang a kimanga, Evangelist Pu Loisi houbung a kimanga. Ahitah idam uva ahile hin, thakhat chan in mankhom ding ti jong leu hen. Mopohna jal le Pathen ngansi ichan jeh uva hi. Ivang u phat le khovei, phaivei le. Adang dang chate ho lah jong, naote ho lah jong kisem kit a. Hitia chu mun dang jouse jong iboipi diu phat hung um intin. Ipi hijongle leiset hi lunghemna langa isei le, asei ngahna ding umlou. Kipana langa isei a hijongle, Pathen phattheibohna isim u hi aman tamin, hichun tuni jingkah hi thusei dinga kahung dindoh hin, kagel a ahile, kani Thangboipi upanu hin, in kithopi hen lang, hilanga hin taona ihung manpi le, ti hi. Ama taona ding kahin ngaichan, heni hung in lang, kathusei te dinga taona ding manpi u. Lungset tah in kani upanu, kani Thangboipi hin, hilanga hin taona ihung manpi le, tin kahin kouve. Chuteng le Pathen in peh khamkham, chomcha thu ngai diu hin, pontho tah in pang cheh ute. Hung o heni, ning taopeh ni ven. Aja chin lou dan hi. Lahin taona hi khat hung manpi u. Taote. Hallelujah, loupi pen ka Pathen. Na lungsetna tamtah kachang uve. Tuni jingkah a, hiche na maicham phunga hung kikhou khom thei a lungsanna min kathangvah uve. Amen. Pakai chun, hiche na lhasapu hi nangma hin na thupha hin phongdoh ding ahin, akam a le nangin na manchah a. Ahi. Asei ding ho jouse nangin lampi nahil a. Mipite ho dinga khantouna le machalna phatchomna a apan theina dingin, nangin lhagao in hin dinpi na hin mangchan tia, na khut a hin lhanga ka Pakai Jesu mina katao uve. Amen. Kakipah in, katohkhompi upanu kanin taona giltah in hin manpi tan. Tujingkah a kipah tah a maicham Pathen houin hin jotnauva, aban ban in hung chal uvin, houin dah hung hin a kikhop pat uva pat a ibol jouseu Pathen ihoukhom nau, khomtho tah a iman u ahi cheh in, isei ba bang un, dah jong ana gin theilou khop hel chu igel a ahile, tuni hin nilhum gei in kikhum jong leu hen, jing le thai le ikikhop thei akihet lou jeh chun khomtho aumin, hichun pontho tah in, kei jong thusei mun hi la sot pong kating, iseidoh khamkham u nalunggel a kithokhom cheh in, chomcha phat hi mang leu hen phante. Bible thuhing, Pathen vahchoi la, Thanga le Dinim a kon in ngai un, Bible chang jong chochang in kicheh tah in sim tan. Iphat lamkai pau ahin, tujingkah a naganse chang uvin, iphat u hi kum thah ilem nau nikho hi, iti ihin pui galkai diu ham ti hi, chomcha ana veu hitin. Kagel a ahile kipa thu lam chomcha akiphong in, kahin kipapi lheh jeng uve. Tunia isei diu hi, hiva kitahdoh, ikoma kitahdoh. Hichun khovah chate bangin chon un ti Ephesus bung 5 chang 8 pi sung laitah chu ahi. Khovah le muthim kiti hi. Christian hinkho dinga thil kikhel ma lentah, thil kikhel lentah ahin. Hichun, ipu Job chun, sun khovah hin mol le lhang akimun. Ponsil kijil bangin, leingana mahal kinamkhum bangin, akisih lheh jenge, ati chu. Abanin sun lai khovah hi migilou te din, akichen behseh jeh hin, pumhatna thilbol theina ahipoi, ati. Pumhat changa khovah a mi jousen jong amu le ding jeh hin, pumhat changa thilbolna thei ahipoi, ati. Ipu David chun, midih ho tha dia, midihlou ho tha dia kikoisa kelngoi bang diu. Thinan kelngoi china achin uva, thi uva atahsa u mon ding, noibi gam a cheng diu ahin, midih te vang chu khovah banga vah ding ahi, ati hin. Khovah le khothim, khojin in ti tenga hile tunin ihinkho uva ding hin phatechan gel leu hen. Paul in vang khovah le khothim asei in, khovah kiti hi Pathen ahin, muthim hi Satan ahi, tia ihet jing ma bangun. Christian tahsan chate ho jouse hi khovah chate banga chon dinga itepnau le ikounau ahi ti hi tunin athah in geldoh utin. Ken jong chomcha hin simbe kit ing kating. Chuchang chun chang 1 a pat a chang 8 chan hin simpeh u ahin. Aban hi ken hin sim kit ing kati. Ijeh inem itile khovah ga chu phatna jouse le adih chule thutah ahin. Pakai lunglhaina ding chu phatoh uvin, muthima um tohga ve ho chu imacha kikoppi hihel un. Amaho chu sosal un, phohsal jouvin. Ijeh inem itile amaho guhthimna toh chu seidoh ding jong jachat umlou ahi. Ajeh chu ijakai hi isosal a iphosal tengle khovah chun aphongdoh jitai. Ijeh inem itile ijakai phongdoh chu khovah ahi. Hichun vo imumil, athil a konin thoudoh in, chuteng Christan nasalvah ding ahi tin akisei e. Hichun iti nachon um, chingthei un, lungthim bei ho banga umlouvin, miching ho bangin umun. Phat hi kitup keiyin mangun, ajeh chu tulai nikho hi aphatapoi. Hichun lungthim beiyin umdauvin, Pakai lungdei ipi ham het ding ngaitouvin. Pathen in athah in phatthei bohpeh tauhen lang. Tuni jingkah hin, sopite ho, Christian hinkho dinga khovah le muthim ipi hi a, itobang chu khovah ahi a, phat chu iti man ding ham ti hi isimdoh uva konin akilet jenge, akicheh lheh jenge. Tuni hin toh le tham inei nauva jong, nitin hinkho iman nauva jong, eiman hindan chomcheh kinei ding, ihindan u hi. Itouna mun cheh uva hin gel utin, kum 2021 ilimna diuva thupi hin, khovah chate banga chon dinga eikou ahi. Naboldohsa, itohdohsau, khovah cha hinkho khat hinam? Christian hinkho dinga kilom nam? Akilom lou um ahile, ihet um le isosal diu ati hi. Bible hin tuni hin thupi ichonna diu alhangpi khat aseiyin, aseina chungchon a chun, eiho chunga ngansena khat jong apen. Itobang dinga chu inganse um ta hile, khovah chate chon banga chon theilou ho sosal dinga chu inganse u ahi. Amaho chu anung u jop ding hilou, ahiloule setna molho anung nung, amaho chon banga chon ding hilou va ahi. Khovah chate chon dan, hin dan banga chon thei lou ho. Amaho social ding joh a chu, nangma jong na ngansi. Nungah gollhang hin lang, minu mipa hi jong chu. Na loi khat chun, agu agal a thil abol ahile. Sutchang noi hi jong le, thil dihlou abol chu, i Pathen Bible a dingin, jan muthim chonna ahi. Mi lah a sei kipapi thei lou. Jachat um thei, kijumsona thei thil kibol kiti jouse hi Bible a imu dungjuiyin muthim natoh ahi. Sutchang noiya muthim natoh tonga hinkho mang jong ijat um talou ding ahi ka sopite ho. Tuni hin phatechan kikhol ute. I chennau khopi hi Pathen jalin headquarter ahi. Mi jong jen le vei a mi namkim jong hung um tin. Koi ijat hung hen lang, i tabang khantouna hung jong le, Pathen toh ding khom kho chu akhantou dungjuiya Pathen aban ban a toh ding, bol ding, apeh peh ding. I cha naote ho jong, minu mipa ho jong, akhantou dungjuiya hi, i khohetnau jong kibe a, hindan jong kibe a, chondan jong, mi ho iti chon ham ti hetna jong hi ding ahi. Phat kitup keiya man ding ati na hin, hiche khovah le muthim chonna jong hi ajao ta ahi. Aphat man ji dan hethei lou hel ho chu, muthim le khovah umdan hekhen jou lou mai thei. Tua hi, tekhin na khan sei leu hen pung hijat ahitan, hiche kah hi hiche ka kiman ding, hiche kah hi, hitabang na ka kitoh ding. Hiu teng le hitia hi, hi sunga hi koma ka kimanchah ding, ahilou le bu ka neh ding, ka kichol ding tia hi, phat dan khat them tah hin ding jong hi, tahsa dol a khat ahi. Ahinla Christian hinkho uva, phat kitup keiya man ding atina pa hi, muthim le khovah i man khen thei lou diu pa hi, aseina hi dingin ka gelin. Paul in asei hi, khovah hi, i Bible a i mu ma bangin khovah hi Pathen ahi, muthim hi Satan ahi ati. Tunin ka sopite ho, phatechan kigel u hite. Kum thah ahung lhung tan. Kipana dihtah nachan thei ding hinam? Thil nuisa nabol ho, dalhah theilou nanei kham? I chonnau phatechan kikhol u hitin. Tuni hin athah beh in lunggel puleu hen. Kum thah iman lou um inte. Ipu David in, tun kateh tan, kahin sol lheh tai. Miphan, mipha Pakai in adon dai jong kamu khapon. Achate khutdoh a neh ahol, peh jong ahol ngaipoi. Mipha ho chu ijat in kisei jongle, Pathen a chanpha chan diu aumin. Nikho le phat ho, eima chonna, eima dinmun hi, tunia hi athah beh a ikhol u ngai e. Ka sopite ho, phatechan nikho le phat umdan hi gel leu hen. Nangma chu la, ikum la kibe seh seh, ahivanga la, ihin dan la kikhen lou hel, insunga minu mipa amasan kikhol masau tin. Minu mipa te hon, ichate ho khoukhah theina dinga hi, nangma mipa khat hina, chonna itobang in nanei am? Ahilouleh minu khat hina chonna itobang nanei am? Na inneipi le na inneipu kikah a itobang relation kiti chu kiguijopna Pathen anga dinga Christian tahsan khat hina nanei am? Tuni jingkah in kikhol ute. Koi hi alhangpin, koinu, koipa hi ilim imel u, u, i unau, ikihetto soh kei un. Nang chonna kin kahepon, kei hina kachonna jouse nang nahet lou maithei ahi. Ahinla eima umna mun cheh a, minu mipa khat hina ahin, Christian hinkho hi, I hin dan pau hi kikhol u tin. I hin dan pau hi i chate uvin hin jui le, aloi gol la, ahilou le Pathen anga dingin lah thei ahi na diu vem ti kikhol u te, amasapen in minu mipa ho. Damphu sasan kabol ham, khovah chon a kachon thei lou ham, mi lah a, aning ning a kakithep jing kei am? I chaten hin jom le, hiche chu i niphoh thei na dem? Chate dinmun a ding ho jousen tuni hin, nu le pa, na khoukhah jing, na chon ding, phat ding dei mama. Ahivanga na golnu lungdalha thei lou, na loipa lungdalha thei lou. Hoilang ham khat a bu gal a chon jing a, vet ding kilom lou va jing a, chon ding kilom lou deisah jing hinkho nahi le, na nu le na pan ijat na gimpi jong le phachom lou ding ahi. Minu mipa hin chate chunga mopohna hi Pathen in apeh dungjui, aganse dungjui hin, ahung pil hin a, se le pha ahet khan a, ama le ama lunggel, Pathen le ama kah hin dan anei thei ding chan hi apoh ahin, alhagao hinkho chunga hi khohsah jal a tilkhou a thupha hilna ding lama amopoh vangin, ichan gei khat a risk, achate lhagao anu le apan akop thei poi. Mipa jong ahin neipi ding jeng a akop thei lou ahi. Hitobang hinkho, i lhagao hinkho, eima chang cheh dinga hi hinkho umdan inei u ahi. Tunin nang namun a chun nachonna chu gel a chun, naloi nagol lah hi seiphat chang. Minu mipa ahilou le nungah gollhang nahi ding hinam? Pathen in adeisah hinkho hi nangma najui hinam ti hin tuni hin athah in kikhol u hite. Tuni hin nikho masapen ahi. Kum 2021 a dia nikho masapen ahi. Kinepna hinkho hi ihin u ahi. Janhi isei ma bang un, ikinepna hinkho pau hi umlou hihen lang, mihing in hinkho um ding dan pa hi abon a kihe a, hiche kah bep a hin dam ding kahi bouve tileng, kei chun ipi kabol nalai ding? Kikhotona kadim jeng ding, kingaito lhu lai em tile kaphat hin masanga chu kakichai doh mai thei. Amavang Pathen loupina le Pathen mi lungsetna kidang tah khat chun, ihinkho iti chan dam ding jong eihetsah lou, lungmong tah a eipui u. Amavang apui ho lah hi Pathen pui dan le Pathen lungsetna kihet lou kha ho hin, chot lou ding ding a chot a, neh lou ding a neh a, bol lou ding a bol a, hoi sunga hi paitham ngam jong um da lou ahi. Hichun tuni hin kasopite ho, phatechan kikhol u hitin. Houbung mite ho, ilamkai te hon jong, houbung lamkai te hon jong, ijat in ikhohsah u jongle, mi jouse hi khat gancha china achin thei lou ahi. Inu ipa ten jong, hitobang pa chu chate ho jouse ganchin ma kiching jou lou. Amavang, khohethei lou lai, aneo ho chu aneo ahiuvin, khohethei jouse hin eima chon hi khol cheh leu hen, Pathen koma dinga itobang ihi ham ti hi phatah a ikigel u angai. Ipu mitheng Paul chun Second Corinth bung 6 chang 1 apat chang 2 kah sunga chun, ama toh tongkhom kahi jeh uva Pathen lungsetna namu ho mohseh ahilou nadiuva chu katemna ahiuve. Ajeh chu Pathen lekhabun, lah phat chan keiman kataonau kasangin, huhhing nikhon nangma kahui. Lah phat chan iti phat ahidem? Kadei dei tampi keima chu kanop nop in chon ing kati. Kadei tampi thum lang Pathen a ding lah phat hinantam? Alemchang khat um ding ahi. Keima hi kakiphal theng a kisihna dihtah kadei a, mitlhi longa mo kaka jong hithei deh lou ding ahi. Lungthim a kisihna dihtah inei a, Pathen anga kilhan hoa dingin, keiman lah phat chan nataona kasangin, huhhing nikhon nangma kahui. Ven, tu hi lah phat ahi, tu hi huhhing phat ahi. Tunin kasopite ho, ihinkho hi ima ahilou dan, Tuni jingkah in kipah tah in hicheng hi um khom un. Abang bang chu nilum lang a dal in um jongle, khovei teng le nilum dal man dinga na um ding ham, ahilou le khovei na na tou jou ding ham, ihinkho hi koiman helou ahi. Tuni hin phatechan kikhol u hitin. Pakai sun, sun ahi pet, Gospel John bung 9 chang 4 chun, sun ahi pet chun, eisolpa natoh ding hi ve ta. Koiman natoh lhei louna ding jan hung lhung ding ahitai ati. Khovah chate a dinga, khovah hinkho mang ding le Christian hinkho dihtah mang ding chun, itoh thei lou nau phat chu khojin phat hi ding ahi. Ningkum a chu gel hen, eima mimal cheh a chu mai bol vang un, alhangpi a hi Christian tahsan ho ding, eiho dingin muthim kum, khojin kum tabang ahi. Ahivanga la, khojin kum tabang ahi vangin, jou chana Pathen a thilpeh ho, soma khat hihen lang, insung maicham hijongle, ape thei khamkham apen, ape thei lou hon, hiche chu apam kut bei thei ahi. Ahinla, pehmona khop hel in Pathen in, tuni chin, ichung uva thil asoh naipoi. Atong nom pa dinga ajo chan atoh thei. Atong nom lou pa dinga chu, ijat in chamna um hen, dammo bei se kisei hih hen. Mi houin kai hen lang, ijat in kipah jongle, ape thei lou ho dinga hi, Pathen a dinga thilpeh phat umlou ahi. Lasempan phal nom dingin peh ding aumin, aphal lou dingin peh ding aumpoi, ati. Tunin kasopite ho, Pathen lenggam a dinga natoh nau ahi. Itobang hindan inei diu ham? Amasa hi eima hi khovah hong sunga lut phat phat angaiyin, Pathen kipana thupha, Pathen thu ihet pau hi eima nei phat phat angaiyin, kiphal theng tah a, tuvang itobang phat hung lhung jongle, kahinkho hi abei jeng jongle, Pathen a kahitai ti tahsanna, kinepna, hinkho hin nei leu hen. Chuteng le ibol ding jouse Pathen in kom ding intin, hoisung ama, huhhingna ding mun, huhdoh theina mun, kijomsona thei mun a nahin kaidoh ding ahi. Chuteng le itaonau sanga, Pathen anga dinga, vaigei ikhah lou diu ahi. Hichun tunin kasopite ho, isei ho, thu ho hi phatechan gel ute. Abang chu mi kipah dia hung kipah thei lou. Lunghem dia jong, lunghem lam helou. Koima kam hen, mau hen kipah jongle, eima hot lou loi. Hinkho jong ana kium mai thei nalai. Hitobang mi ho chu sosa lou nati hi. Itia nang kipana lah pang thei lou nahim? Ipi jeh ham? Ipi a nasu, ipi nasuhmo ham ti thei. Tunin kasopite ho, ikingailut jeh uvin, khat le khat hi kidim deh pou te. Ngailutna jal a, Christa jal a kidip a, khat lhahsamna, thohhat hoa, kidip topa chu thil chom ahin. Thil phalou khat dip teitei a, pilhin sa a machasah din gel pou hite. Hichun tunin, Pathen in eipeu nikho pha, kum 2021 tia isim u kum ahung lhung tan. Kum lhung keiya kakimanchah ding dan, nakimanchah ding dan, ilungthim in gel leu hen. Muthim chonna nachon khah jongle, Pathen a tujingkal in kaidam thum utin, khovah chate banga chonna, khovah chate banga Pathen lungdei hinkho tohga sohdoh dingin, houbung mite ho jouse ibonchauvin Pathen tha soh u hitin, lungthah khen taute tia, chomcha Pathen thu ngai kihoulim nau, Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tahen.